Yá ahéri zomanar musolman dujjé hátot za asé né? Nai. Tóile ciyari dat asé né? Ciyari dat nai. Nomaz asé né? Ruza asé? Ruza ene asé, báñga lade. Romzan aiyé de dahá zaibo yó. Tóile yá honó duanor maze hombol nai. Ruza ibár fúañti fúañti fottí duanor maze ki aái zaiboi? Saá duanor maze hombol gíra di laffór laffór há de. No buzó? Hoiccé uggwá bóle cilla aite, cilla aite bade dari raikké. Dari raikké bade ite. Ebela, in hoiccé bondú to cilla raká beci muckil. Ite cilla raái no fare. Kintu dari in tákiyó nuwar no fore. Ruza yó uggwá no táke. Itere u hombol gíra diye duwa forota duwanot zai, sini di forota di maké háiye. Maincé deibo bóle toratori há félai de ruwa zai, ere dari maze ki badi giyói. Sini udin táki giyói. Ite teisul engori fucce de re, ere zai ki táki giyói. Dari maze sini udin táki giyói. Bar gori neillai, neillai ar maincé deikké, "Ó bazi re, tui no ore sila aittar de aram dari asó ra. Allah billah, tui ruza no táko." Ruza kiyá no táito, tor zaimar maze sini káura. Ó bazi, ite alari go duniya hoó de, Allah billah, tui na fuañte gidi sini di ai duro ya. Ki di ai de bole? Gidi sini di ai de. Bái o dustó buzurgo, fozza sei gore, gal salugiri gore. Kintu bái o dustó buzurgo, fuañte gidi sini di ai de naki forota loi sini loi ai de? Tóile ruza asé né? Nomaz asé? Asé? Nomaz fozor gán hoçé? Hoçé? Fozor gán gúmot, zuhuror gán sokka kélat, asóror gán bol kélat, moiror gán gaa dúwat, ecáror gán net tánat. Fañs ottó giyói, ruza asé né? Zakat, mato, tahajjud, awabin, ecrak, zuha, dari, miswak, tosbih, tahalil, forda. Maiyar maze forda asé né? Ehón cer buzí de re. Muk dahá gile burha gat de borra. Ya maiyafuain de zin burha gat de, in loi ki morotfuaindóre hañsé aníbolla saádde náki dure niyaibolla saádde? Ze? Iín burha niki? Tóile forda asé né? Matá no ze? Maiyafuaindór cúamir hotá mana asé né? Táite bóli maiyafuaindóre, morotfuain loiyóre, tui tái mate né, tui tái mate? Kempot? Hone ze? Ite mate di ballo? Aijja hore zaiba de, ibá e mate de, e kiyá? Ani ero hodde. Telinari sirgin bát, wadi sirgin salon, horiyargin sobzi, fuain fonnát tuali diso ne, añí zari goi. Hore zari goi de. Namaz ba. Ibá tui tái maite ne, tui tái maite. Ibá ite hodde. Ó, baze jabben sore zaiba go aram oya. Fe ture de. Hotá ibá. Ite mate de tui, ibá mate de tui, tóile cúamir hotá mana asé né? Forda asé né? Dari asé né? Miswak asé né? Tóile keñca asé né? Keñca nai. Ciyari rato nai. Ciyari rato nai, keñca nai, hon hon. Hátta buk beci né hom? Ke hátta buk? Sokka kela beci né hom? One S better tiya mara beci né hom? Free Fire beci né hom? Tas kela beci né hom? Ground kela beci né hom? Báiye báiye gal diya beci né hom? Báiye báiye ducmoni gora beci né hom? Báiye báiye zulum gora beci né hom? Hátta buk beci aiccé né hom aiccé? Hátta buk beci óile ciyari dat sára, keñc sára kuñçore zen bilaiye les dóri tanileyó, dhoóñr gorí saibar de kissú gorí no fare. Ahéri zomanar musolman zettót maze keñc sára de, ciyari dat sára ói giyé goi, hátta buke bera dóijje de musolmanora. Amerika, Raciyaye les dóri tanileyó kissú gorí no fare. Thík né bethík? Há? Bái o dustó buzurgó, Allah Robbul Alamine dec banai diya musolmanolla né beimanolla? Kintu musolmanottú dec giyói kiyá? Ciyari kuttar ki ki nai? Matá no ze, dato nai, kiyó nai. Keñcó nái. Buzí faijjó né no óibo? Buzí faijjó né no óibo? Tóile añára keñc nái de futtar ki nam? Hé? Hé, hamsára musolmanor nam mana zodi ki nái? Keñc nái de futtar ki ór? No mate. Keñc nái de futtar baijja nai moddé. Kintu ehóno, incáallahul aziz, zeilla laif dóra dile mottor ki dagói? Mató na ze. Arkanor zobinor musolman de to la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Kalimar for loi, Kuranor alu loi. Kuranor for loi, ke sóde? Kalimar for loi, incáallah, ike sóde, ike sóde. Kuranor for loi, Kuranor for loi, kalimar for loi, incáallah, cíyari dal loi re zodi añára moidanot neli dóile, incáallahul aziz, beiman ókkolottu gat dóla foribo né no foribo? Mató na bái. Sáhaba keram ókkole, bái o dustár buzurgó, ítarattú cíyari dat accíl né? Mató na bái. Ítara, ikká sóbaiya, Allah formadde Kuran pakot, aijja añárar decór maze hodún maincé tháre de, añárar decór maze hodún maincé tháre de, ke sóbaiya, toblig káror de ítara adde, modorosar maze fonná forar de ítara, moktobot foruk, efzanot foruk, modorosat foruk, ar toblig káror de ítara, ítara hoó de, hé, 5000 tiañ sanda do na modorosat, e hoiye, hoó de añí fonná forair de na, añáttu ki sanda? E hoi, ítara mal no de, ítara ki no de? Mal no de. Kintu ar hodún asé, ki nomaz o no fore, ruza o no raké, zakat o no de, hoj o no gore, hono modorosat sanda uiththé gele tiañ 10,000 de. Ita tui bole nomaz kiyá no foro? Hoó de añí mosjid yián añí bañdí di de na, añáttu abar nomaz fora foribo niki? Efzana yián añí bañdí di de, añáttu nomaz fora foribo niki? En hoó. Nomaz sanda de de ítara nomaz no fore, nomaz fore de ítara sanda no de, nomaz fore de ítara mal no de, mal de de ítara jan no de. Buzí no, no buzó bála de. Mal de de ítara ki no de? Jan no de, jan de de ítara mal no de. Kintu Allah Rabbul Alamine formadde, Bismillahir Rahmanir Rahim. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Allah formadde, innallaha ishtara, ishtara mazi siga, mazi hoó de ibá yakinor faida de. Allah formadde, musolmanor jan loi edde mal loi, jonnot loi besa kina gorí felai, goríbo de no. Allaye besa kina gorí felai bole, ki loi, ki loi? Mató na de. Jan loi edde mal loi ki loi besa kina ói giyói? Jan loi edde mal loi jonnot loi ki ói giyói? Tóile ei hísabe uda nomaz solibo naki malo diya foribo? Mal dile óibo naki jano diya foribo? Jan edde mal duniyanor bodola mai ki loi, ki loi, ki loi besa kina ói giyói? Jonnot loi besa kina ói giyói goi. Hozrote sahaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ze accíl, sahaba keram ókkole mal dibar fúañti fúañti jano diye né? Mató na bái, jan dibar fúañti fúañti malo diye né? Tará jan edde mal duniyanor kurbanir duara aijja añára foijjonto la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Añára foijjonto kolima foóñsai de, sahaba keram ókkolor jan edde mal duniyanor kiyór duara? Kurbanir duara.